Lapit mo na, lapit. Matagal yung I know! Guys, una sa lahat, salamat po kay Madam May Arts. Kasi kung hindi dahil sa kanya, wala ako rito, wala ako sa grupo nyo. So, pasalamat ako sa grupo ng Diwatang Vloggers. Lahat po na mga lang dito, lahat po ng Diwatang Vloggers. Lahat po sa Make a wish. wish ko. Kaya sana mas matagal ko pa kayo makasama. Bago ko lang siya nakilala, pero grabe yung respeto niya sa akin. Kahit nakasama-sama ko yan sa hotel, grabe. Respetado siya sa akin. Kaya ko yan eto na ang regalo ko sa'yo! Happy birthday! Lilipas din yan! Lilipas din yan! Sabi nga ni Diwata, Kuya Tax, happy birthday! Lilibas din yan! Salamat. Diwata Vloggers, salamat po. Kundi dahil sa inyo. Kundi dahil sa inyo, wala ko rito. Iiyak na yan! Yeah! Thank you po. This is the first time na nagkaroon ng Happy birthday to you! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday to you! Picture mo Salamat guys, salamat po. Salamat po. Ito na, napili ko lang mga disco. Pinili ko lang mga disco mo. Ayan. Bro, happy birthday. Happy birthday, brother. Thank you for everything.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to